Hai semua. Di video kali ini saya akan membuat ayam goreng lengkuas yang rasanya sangat gurih dan dagingnya lembut banget. Langsung aja langkah pertama kita siapkan 250 gram lengkuas yang sudah diparut atau dihaluskan dengan blender. Lalu kita sisihkan dulu. Kemudian siapkan 1 kg ayam yang sudah dibersihkan. Boleh pakai bagian apa aja sesuai selera. Di sini saya pakai bagian paha yang masih utuh. Lalu kita sisihkan dulu Selanjutnya untuk bumbu ungkepnya saya pakai 7 siung bawang putih 5 butir kemiri yang sudah disangrai 3 cm kunyit dan 3 cm jahe yang sudah dipotong-potong 1 sendok makan ketumbar dan setengah sendok teh merica Lalu saya menambahkan sedikit air untuk memudahkan proses memblender. Lalu kita haluskan dan sisihkan dulu. Selanjutnya masukkan ayam ke dalam wajan. Masukkan bumbu halus. Tambahkan 1 setengah sendok makan garam. Masukkan lengkuas parut. 2 batang serai geprek. 4 lembar daun salam. 5 lembar daun jeruk yang sudah dibuang tulangnya. Dan tuangkan secukupnya air hingga ayam terendam. Lalu kita rebus hingga ayamnya matang dan empuk. Setelah ayam empuk, kita angkat dan tiriskan. Lalu kita angkat juga serai, lengkuas, daun salam, dan daun jeruknya. Kemudian kita angkat serundeng lengkuasnya dan tiriskan hingga airnya kering. Selanjutnya, tuangkan minyak goreng agak banyak di wajan. Jika minyaknya sudah panas, masukkan ayam. Goreng hingga ayam kecoklatan. Jangan lupa dibalik agar matang merata, karena saya kurang suka ayam goreng yang kering. Jadi, ini akan saya angkat dan tiriskan. Tapi, jika kalian ingin menggorengnya sampai kering, silahkan sesuai selera. Kemudian, masukkan serundeng lengkuasnya, goreng hingga kering, angkat, dan tiriskan. Taburkan serundeng lengkuas di atas ayam goreng. Hmm, ini gurih banget serundengnya, dan daging ayamnya juga lembut banget. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya.